Salam tout le monde, mselxir fell-awen, bonjour, j'espère que vous allez bien, inchallah aql-ikum bien, inchallah la vidéo-inu ad ken-taf bxir wa ɛla xir, j'espère que ma vidéo vous retrouve en bonne santé, bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouche Cook. Donc aujourd'hui, نديرو كيف كيف وصفة سهلة وبنينة, une recette de cannelloni revisitée. Donc c'est une recette de pâtes. نخليكم تشوفوا الوصفة بالتفاصيل. Je vous laisse regarder la recette et les étapes. Donc نكومونسي، بسم الله. شوية زيت، زيت زيتون، de l'huile d'olive. Un oignon coupé, yiwet n tebṣelt d tameẓyant, بصلة مقطعة. البصل بطيخ كي d arqaq. Ad t-qelliɣ très très bien deg zzit-ayini. Donc نقلي البصل تاعي. Rniɣ-as la viande hachée, donc نزيد لحم مفروم، viande hachée، ونقليهم très très bien. نقليغ très très bien sur feu doux. شعلغ شوية شوية وتقليغ. Donc rniɣ-as الملح، du sel، وفلفل أسود، فلفل أبركان. Pour les épices, daya kan, il faut pas mélanger trop d'épices. Nekki rniɣ-as les herbes de Provence, donc الأعشاب العطرية. Après tzemrem ad s-tɛellem leḥbeq, tzemrem ad s-tɛellem zɛiṭra. Win yesɛan ara idir leḥbeq wala zɛiṭra. Donc rniɣ-as ifelfel azeggaɣ, فلفل أحمر حلو bien sûr، ونقلي، نقلي. Ad qelliɣ armi teswa la viande hachée-nni les épices sur feu doux bien sûr، على نار متوسطة. شوفوا كيفاش ما زدتش الماء، بصح شوفوا كيفاش خرجت la sauce déjà. Tura ad s-rnuɣ la sauce tomate, tayini n le commerce, la purée de tomate. Après تقدروا ديروا أربعة حبات طماطم هكذا ترابيوهم وتزيدوهم. أنا ما عنديش اليوم، donc درت هاد la sauce tomate. Ad s-rnuɣ un morceau de sucre, نزيد un morceau هكذا سكر باش ينحي l'acidité تاع la sauce tomate، باش ما تكونش قارصة la sauce tomate. ديروا مغرفة سكر ونخليها تطيب على نار متوسطة. On laisse cuire sur feu doux. S lwimmas teǧǧemt ad teww s leɛqel la sauce-ayi-nwen. Ataya amek ara teffeɣ-d la sauce. Tura kkseɣ-d la sauce-inu dayen tewwa, ad tt-ṣeffiɣ deg tṣeffayt. Ad tt-ṣeffiɣ bac la viande hachée ad teqqim iman-is, la sauce-nni iman-is. Donc نصفي اللحم تاعي مع la sauce، هكذا نديرو اللحم وحدو و la sauce وحدها. شوفوا كيفاش ندير. شوفوا بصفاية هكذا. Ataya la sauce-inu, ماشي بزاف la sauce، تحوج مانا بزاف la sauce، juste شوية. Ataya la viande hachée-inu. La viande hachée tura, je vais farcir zis mes crêpes. Donc kkseɣ-d la viande hachée iman-is. Tura ad s-rnuɣ le fromage râpé. La viande hachée-nni, ad s-rnuɣ le fromage râpé. Akka bac ad ixleṭ bien le fromage-ayi lwaḥid la viande hachée. bac ad teṭṭef akka la viande hachée-nni, tcedd ruḥha. Tcedd ruḥha la viande hachée كي نزيدو لها le fromage ويكون عندها un très bon goût. Tura je prends un récipient, ddmeɣ-d un bol, ad ɛelleɣ zzi-s deux ou trois œufs. Nekkini, j'ai fait une petite quantité, donc ɛelleɣ juste snat n tmellalin. Akka, ad txelṭem très très bien. Ad s-rnuɣ cwiya n lmelḥ, cwiya n ifelfel aberkan. Donc, زوج حبات بيض، الملح والفلفل الأسود. Tura ddmeɣ les crêpes-inu, ha-nt-aya. La recette n les crêpes, je vais vous la mettre en barre d'infos. Ad kum-tt-id-ɛelleɣ في صندوق الوصف، تشوفوها بالتفاصيل. Donc, ddmeɣ-d la viande hachée-inu, la farce i d-ɛelleɣ. Ad rouliɣ les crêpes-inu ccɣel lburak. نروليهم كيما نروليو البوراك. شوفوا، بصح نعمروهم très très bien، ماشي نعمروهم juste هكذا، parce que تشوفوا obligé يكونوا كبار، يكونوا هكذا شادين روحهم كبار، باش ديروهم هكذا، ديكوريوهم après كي يطيبوا كاع، تشوفوا في la fin كيفاش نقدموهم. Donc, نديروهم في البيض. أنا على كيك تملالين، les roulés-yini. ومن بعد la chapelure، الخبز المرحي، la chapelure، هذايا الخبز، وين يسعنا la chapelure، تما ما تتعلم دم الخبز، الخبز سقورمت ق الفوق، تعلمت ق ال mixeur، غادي mixer، et voilà، la chapelure هذايا. هذايا. تزمر ما تعلم deux fois. تزمر ما نتعلم دانا نترم غ تملالين، واه نترم غ داخل la chapelure. هذايا، c'est très facile. Roulimt akken توري البوراك. Voilà، تعاود غلط الهضرة، mais bon, c'est pas grave. Roulimt très très bien. De toute façon، تطاف jamais تلدي. تشد روحها وحدها، jamais تنحل في المقلة. Donc, هذايا أمك. Tura ad nteqluɣ deg zzit. الزيت علم quand même بزاف، بزاف باش كذون très très bien. Donc نقليوهم في الزيت كيما نقليو البوراك، بصح ديروا بزاف الزيت، ماشي كيما البوراك، ما يشربوش، ما يشربوش du tout. Regardez. Ǧǧemt-ten deg zzit armi qqlen bien dorés, ẓrem amek. Mes cannelloni bien dorés. Regardez. Pour que ça soit bien croustillant. Il faut ad teǧǧem deg zzit armi wan bien, باش ad ilin tqerqicen, يكونوا كيفاش نقولوا، croustillant, voilà. أنايا علمتن sur un papier essuie-tout, باش ad ikkes le surplus-nni n zzit. Et voilà comment on va les présenter. Ddmem cwiya la sauce, la sauce-nni d-nṣeffa, ديروا شوية la sauce من la sauce هذيك اللي صفيناها، وشوفوا كيفاش نقطعوا les extrémités. شوفوا كيفاه. ẓrem amek ad nprésenter. Après, pour la présentation, كل واحد يدير كيما يحب. أنا هاد le plat راجلي يديروه في ال restaurant. بصح il le décore mieux que ça. Franchement, il est très très bon, très demandé. C'est quelque chose de simple, mais très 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 bon. Ataya. Donc, نتعلم كايني. Après, à la fin, أكم ندوريغ une photo أمشي تبريزونتي ال restaurant. نخلي لكم الصور مع في الآخر. شوفوا كيفاش يديروهم في ال restaurant avec des légumes sautés شابين و c'est un très bon plat, appétissant، بنين و présentable. ديروه للضيوف ليكم et voilà. Donc هذه هي الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تنال إعجابكم، إن شاء الله ça va vous plaire. Donc je vous dis à très vite avec d'autres recettes. Prenez soin de vous. سلام.